Cab Junta, building better Africa. Ndi nthawi ya nkhani mwatsatanetsatane, koma poyamba nayi mitu yake. Nthambi ya Independent Complaints Commission yati yayamba kafukufuku pakufalitsidwa kwa zithunzi zoonesa malo a ngozi ya ndege imene idapha wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino a Saulos Chilima ndi anthu ena 8. Bungwe la National Economic Empowerment Fund yati ziwawa zimene zikuchitika ku Mozambique zikuchedwesa kubwera kwa feteleza wa NPK mdziko muno. Mu nkhani zina, mtsogoleri wa chipani cha UTM a Dalitso Kabambe wati mavuto amene ali mdziko muno akuchitika kamba kakusowa upangiri wa utsogoleri wabwino. Ndipo tili ndi izi ndi zina zambiri, musachoke, tikhalire limodzi. Nthambi ya Independent Complaints Commission yati yayamba kafukufuku pakufalitsidwa kwa zithunzi zoonesa malo a ngozi ya ndege imene idapha wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino a Saulos Chilima ndi anthu ena 8 mwezi wa June chaka chatha. Kudzera mu lipoti lake, komiti yofufuza za ngoziyi idati nkofunika kuti apolisi komanso nthambiyi afufuze kufalitsidwa kwa zithunziku ndi kubweretsa poyera omwe adachita izi. Pemphero Malimba walemba lipoti limene akuwerenga Brenda Kayo. Ofalitsa nkhani ku nthambi ya ICC Ahabe Njalamano ati kafukufukuyu wayamba nthambiyi italandira lipoti ya ngozi kuchokera ku komiti yomwe idafufuza za momwe ngoziyi idachitikira. Anjalamano ati pakadali pano nthambiyi yakumana kale ndi akuluakulu a nthambi zosiyanasiyana amene ndi ofunikira kwambiri pakafukufukuyu, ndipo apitirira kukumana ndi akuluakulu a nthambi zina pakafukufuku yemweyi. Chifukwa cha mmene alili kafukufuku amene, sitinganeneretu kuti timaliza liti, chifukwa tipena umatha pena kupeza umboni wina wofunika nthawi yayitali. Nthawi zina umboni wina umakhala wa chizungu amati straightforward, zimene mwina sizimafuna nthawi yayitali. So chifukwa titangoyamba mmene, sitinganenere apapa, sitinganitsimikiziretu kuti zititengera nthawi yayitali bwanji. Kumbali yake, ofalitsa nkhani za polisi mdziko muno a Peter Kalaya anapempha nthawi asadayankhulepo pa zimene apolisi akuchita kutsatira zomwe komiti yofufuza za ngoziyi idawalangizira. Komiti yofufuza ngoziyi imene idatsogoleredwa ndi Justice Alide idatulutsa zotsatira za ripoti yake pa 14 mwezi watha. Pakadali pano, gulu la mabungwe ochokera mchigawo chakumwera lapempha ndale kuti asiye kuyika ndale pa lipoti lokhuza imfa ya ndege imene idapha Chilima ndi anthu ena 8. Anthuwa afotokozera atolankhani mu mzinda wa Blantyre ponena kuti sakukondwa ndi zimene zakhala zikuchitika chitulukireni ripoti ya imfayi. Asame Aaron ndi oyimira mabungwe ochokera mchigawo chakumvuma ndipo adayankhula motere. Amabungwe, ntchito yathu ndiyobweretsa Malawi pamodzi kuti mtendere upite patsogolo, koma taona kuti zimenezi sizikuchitika chifukwa chonena kuti andale ena akupezerapo mwayi ogwiritsa ntchito ngozi imeneja ngati chida chopezera mavoti m'midzimu. Anthu ambiri akuwuzidwa zinthu zabodza, anthu ambiri akuwuzidwa zinthu zonama ndipo akuzikhulupirira zinthu zabodzazo chifukwa chonena andale akufuna kupezapo maudindo pofuna kutchuka pandale. Anthu amene ali kumuzi ambiri alibe mpata kapena alibe kuthekera kopeza mauthenga oona okhaokha mwansanga, koma andale akapita kumakauza zinthu zimenezi, anthu akumuzi akumazikhulupirira, kumaoneradi ngati kuti ngozi ija mwina. Ndipo wapampando wa mabungwewa Asiza Kondowe adapemphanso kuti adindo agwiritse ntchito zimene malipotiwa adanena. Ndizoonadi kunena kuti cholinga cha kafukufuku pakachitika ngozi, pamafuna kuti anthu muphunzirepo kuti kodi zinachitika bwanji, nanga msogolomu tingapewe bwanji za mtundu umenewu kuti zisasachitikenso. Ndiye tinaona ndithu kafukufuku amene anachitika uja anaperekapo ndithu mfundo zoyenera kusatidwa kuti zinthu za mtundu umenewu zisadzachitikenso msogolo. Komanso anafotokoza kuti panali kutayiridwa kwa ntchito kwa anthu ena adindo, makamaka ku civil aviation, kuti ndondomeko zina sizinasatiridwe pa nthawi imene amalolera kuti ndege imeneja inanyamuke. Ndi ifeyo timapereka pempho lathu kuboma kuti, mwachitsanzo, pali adindo ena mwina ntchito yawo ananyalanyaza, sanasatire. Malamulo amene anakhazikitsidwa kuti ayenera kusazidwa atha mwina kuchosedwa ntchito kumene. Komanso pali zinthu zina zimene zimayenera kuchitika ndegeyo isananyamuke, mwina kuchita ma maintenance, zinthu zina za mu ndegemo zimaoneka kuti sizinachitike mu nthawi yake. Bungwe la National Economic Empowerment Fund, NEEF, yati ziwawa zimene zikuchitika ku Mozambique zikuchedwesa kubwera kwa fetereza wa NPK mdziko muno. Kotero NEEF yati ikhala ikugawa fetereza wa urea kwa alimi pansi pa ndondomeko yopereka zipangizo za ulimi pa ngongole, pomwe fetereza wa NPK ndi amene amathiridwa koyamba. Zambiri mu ripoti ili la Patience Lunda. Mwachitsanzo, alimi amene anapempha ngongole ya fetereza ku NEEF kumwera kwa boma la Mzimba anapatsidwa urea yekha. Mawu ake, mkulu wa bodi ya NEEF a Aram Beza anati dziko la Malawi ndilopanda doko, kotero limakumana ndi mavuto ambiri, ndipo pakadali pano iwo akukanika kulandira fetereza yemwe anagwiritsa ntchito doko la mdziko la Mozambique. Abeza anati fetereza amene akugawidwa pano ndi yemwe anagwiritsa ntchito doko la ku Tanzania. Iwo koma anati fetereza amene anagwiritsa ntchito doko la mdziko la Mozambique afika mdziko muno posachedwapa. Popezeka kuti fetereza yemwe amayenera kulowera ku Mozambique wavutika, panopa tikudalira fetereza amene akulowera ku Dar es Salaam, kapena tinene kuti ku Tanzania. Fetereza amene akulowera ku Tanzania, mmodzi wa fetereza ndi amene alimi akulandira panopa, and fetereza wina amene akutipanga supply fetereza atipanga sure kuti fetereza wina munjiramo akubwera. Kumbali yake, mmodzi mwa anthu amene apindula nawo kudzera ku ngongole ya feterezayi, Isaiah Mlenje, omwenso ndi mlembi wa gulu la zaulimi la Tombolombo, anati bungwe la NEEF likuyenera kugawa fetereza wa NPK nthawi yabwino ncholinga choti agwirane ndi nyengo ya ulimi. Nkwabwinonso kuti wa NPK athamangise malingana ndi nthawi. Nthawi ikuthamanga, ndi pakati pano pa ngoma zimafunika fertilizer wapasi, ndi pakufunika ndithu kuti athamangise kwambiri kuti pasaso wapasiyo, chifukwa ndi amene akanayamba, koma apapa wayamba ndi wapamwamba. Bungwe la NEEF lapereka matumba 40,000 a fetereza wa ngongole, zomwe zikutanthauza kuti ndi 10% ya alimi omwe akufuna kuwafikira ndi feterezayo. Anthu ena ochokera ku Ndirande mu mzinda wa Blantyre anakhamukira ku ofesi za khonsolo wa mzinda wa Blantyre alipo osakondwa ndi kusinthidwa kwa mayina a anthu amene akuyenera kulandira chimanga chaulere. Isaac Salima adathamangira komweko. Anthu ochuluka adakhamukira ku khonsolo ya mzinda wa Blantyre pamene adachokera ku Ndirande, ati posakondwa ndi zimene zidachitika kuti mayina anthu ena amene amayenera kupindula polandira chimanga chaulere amayenera kuchosedwa. Malinga ndi a Jones Nyaka, mmodzi wa anthuwa, ati poyamba adawuzidwa kuti anthu oposa 1700 ndi amene amayenera kupindula polandira chimanga chaulere kuchokera ku madera a Ndirande komanso ena, koma akuti Lolemba mmawa pamene adafika pa bwalo la Nyambadwe kumene amayenera kulandira makuponi amene amawayenereza kuti akalandire chimangachi, adawuzidwa kuti mayina ena a anthuwa achosedwapo, zimene akuti anthuwa sadakondwe nazo. Izi akuti zidachitisa kuti akuluakulu amene amayenera kupereka makuponiwa asaperekenso, malinga ndi kuti padabuka mpungwepungwe, kotero kuti anthuwa adabwerera osalandira makuponiwa. Izi akuti sizidasangalatse anthuwa amene adakhamukira khonsolo ya mzinda wa Blantyre kukapereka madandaulo pa nkhaniyi. Komanso akakasiko anthu akakasiko oyamba makata odi imeneyi ikumaponderezedwa kwambiri. Ulendo winanso odi imeneyo of course kuli maodi atatu. Odi nthawi imene amagawa matumba awiri awiri achimanga, makata odi sinapasidwenso, inaponderezedwa mpaka na nthawi imeneyo. Ndefe timafuna kuti tidziwe kuti makata odi chimene anapalamula kuntundako ndi chiyani? Mmodzi wa anthu amene amatolera mayina anthu amene amayenera kupindula polandira chimangachi, a Dorothy Brighton, adati nawonso adali odabwa kuti mayina ena anthu oyenera kupindula adachosedwa. Ndiye lero pano akhasa pobwera anthu asiti akubwesa mayina ena, ndiye iwowo ngati mayina athuwo kulibeko. Anthu analemba kale, inu mayina amene analemba anthu ali kutiko? Lero mubwesa anu chifukwa chani? Akuluakulu a khonsolo ya mzinda wa Blantyre sadayankhe malamya a anthu pamene tidawayesa kuti ayankhulepo pa nkhaniyi. Mtsogoleri wa chipani cha UTM Adaliso Kabambe wati mavuto amene ali mdziko muno akuchitika kamba kakusowa kwa utsogoleri wabwino. Akabambe amayankhula pa msonkhano wa atolankhani amene chipani cha UTM chinachitisa mu mzinda wa Lilongwe. Akabambe akufotokoza motere. Chifukwa chani tili pa mavuto amene tiliwa tsiku la lero? Ndingayankhe, ndipo ndakhala ndikufotokoza kwambiri nkhani izi zitatu zapangitsa kuti mavuto amenewa akule. Choyamba nchakuti tasankha adindo ndikuwayika m'maudindo anthu amene sadziwa ntchito, koma tangowasankha ndikuwayika chifukwa they are politically connected, chifukwa amachokera kumene ife timachoka, chifukwa ali aligned ndi chipani chathu. Ndiye tangowasankha amenewa nkuwayika m'maudindo amenewa. Ndakhala ndikunena kuna kuti dziko la Malawi, vuto lalikulu kwambiri loyamba limene tikuna kuthana nalo ngati dziko ndiye vuto la tsankho, nepotism, tribalism, cronyism, ndi imene yavuta kwambiri. Imeneyoyo ndakhala ndikunena kuti takhala ndi vuto ili kuyambira mbuyo monsemo, koma panopa zanyanya zamketsa. Boma lililonse mbuyomu limapanga polish mkhalidwe osakhala bwinowo. Amalawi kuti akhoza kugwira ntchito yabwino ndi ma credentials alipo, various positions, koma sitimafuna kuwayika 'cause they're not politically connected, samachokera kumene ife timachokera, they are not aligned with our party, and chotero sangathe kulembedwa ntchito. And yet dziko lino ndaling'ono kwambiri munga mmene lilimo. Tipitiriza nkhani zathu tikatha kuonera izi. Popitiriza nkhani zathu, nduna ya zachuma a Simplex Chithyola Banda yati nthawi yakwana tsopano yakuti Amalawi asinthe dziko lawo pobweretsa maganizo othyakuka omwe angayikidwe m'bajeti. A Chithyola Banda anena izi mu mzinda wa Lilongwe pamene amalandira maganizo kuchokera ku mabungwe osiyanasiyana pa zomwe angayike mu bajeti ya 2025 mpaka na 2026. Iwo ati anthu ena amati dziko lino ndi lokongola koma losauka. Zambiri mu lipotili. Nduna ya zachuma a Simplex Chithyola Banda Lolemba ayamba kukumana ndi anthu osiyanasiyana kuti amve maganizo awo pa zimene akufuna kuti ziyikidwe mu ndondomeko ya zachuma ya chaka cha 2025 kufika 2026. Pa mkumanowu, magulu osiyanasiyana anapereka maganizo awo pa zimene akufuna kuti ziyikidwe mu bajeti. Mwa zina, akuluakulu aku Lilongwe University of Agriculture and Natural Resources apempha a Chithyola Banda kuti aonetsetse kuti ndondomeko ya zachuma ya chaka cha 2025 kufika 2026 ilimbikitse ntchito za ulimi. Tataya nthawi yayitali kumalima kugwiritsa ntchito alimi ang'onoang'ono amene sanatengere kwina kulikonse. Chifukwa cha chimenecho tikunena kuti Ministry of Finance ikuyenera kuti ionesese kuti ndalama zilipo zimene alimi akuluakulu atha kugwiritsa ntchito kumalima ulimi umene utha kutipindulira. Ndipo mtsogoleri wa Economics Association of Malawi a Bertha Bangala Chikadza apempha a Chithyola Banda kuti aonetsetse kuti ndondomekoyi isadalire kwambiri maiko amene amathandiza dziko lino. Tinanenako kuti Malawi muno muli mabizinesi ambiri amene sapereka msonkho. Tinanenanso kuti msonkho umene timaona umene umagwira ntchito mdziko muno, ndalama zimene zimatoleredwa, amakhala mwina anthu ochepa amene akugwira ntchito, komanso mwina amabizinesi ena ndi ochepa ochepa, koma ambiri sapereka msonkho mdziko muno. Ndiye tinaperekako kuti mwina boma litaunikirako kwina ndi kwina kumene angapeze ndondomeko zimene zoti mwina msonkho udziyikidwako. Ndipo m'mawu awo, a Chithyola Banda anavomereza kuti pakufunika ukatswiri ndi ukadaulo wapadera pobwera ndi ndondomeko ya zachuma ya chaka cha 2025 kufika chaka cha 2026 potengera mavuto amene dziko lino lili nawo. Muyembekezere kuti zinthu ziyamba kusintha chifukwa Amalawi ambiri aonetsa chidwi chopanga nawo bajeti potiuza maganizo awo. Titenga maganizo a Malawi pofuna kuti bajetiyo iwayimirire iwowo, komanso ikhale bajeti imene ichite focus, pa Chizungu amatero productivity. Lachiwiri, a Chithyola Banda akuyembekezeka kukumana ndi akuluakulu ku Mzuzu asanakumane ndi magulu ena okhudzidwa Lachisanu. Kuchokera ku Lilongwe tipite ku Mchinji. Mphunzitsi wina pa sukulu ya primary ya Mchinji, Owen Banda, ali m'manja mwa apolisi atapezeka kugulitsa fetereza ndi zipangizo zina za ngongole za Mega Farm mbomali. Malingana ndi mneneri wa polisi ku Mchinji, a Limbikani Mpinganjira, a Banda adapereka malo okwana mahekitala 20 amene si awo ku unduna wa zaulimi kuti apeze zipangizo za ulimi za Mega Farm. A Mpinganjira ati a Banda anapasidwa zipangizozi Za ndalama zokwana 43,142,400 kwacha zimene m'malo mwake iwo anayamba kukagulisa mu shopu mwawo. Brenda Kayo ali ndi zambiri mu lipotili. Zipangizo zomwe a Banda awapeza nazo akugulitsa zomwe anapatsidwa kudzera ku ndondomeko ya ngongole ya zipangizo za ulimi kudzera ku minda ikuluikulu ndi matumba a fetereza wanthaka komanso wobereketsa okwana 256, mbewu yachimanga yokwana makilogalamu 800, mabotolo ophera udzu a mtundu wa Harness okwana malita 128 komanso Roundup okwana 128. Alimi amene ali ndi malo okwana ma hectares 20 amapeza nawo mwayi okhala mu ndandanda otenga nawo katundu za ulimi mwangongole, koma a Owen Banda adaonesa malo kwa akuluakulu a mega farm, anaonesa malo oti si awo, ndipo adakwanisanso kupeza katundu pa ngongole zonse zokwana ndalama zokwana 43 million kwacha 142,400 kwacha. Akuluakulu a project ya mega farm anatitsina khutu, ndipo polisi yathu yankanda yathamangira kumeneko komwe inakawamanga a Owen Banda, ndipo iwowa akaonekera ku bwalo la milandu komwe akayankhe mulandu opindula kudzera mwachinyengo, kunamiza, zomwe zikusemphana ndi gawo 319A ya Penal Code. A Banda akuyembekezereka kukaonekera ku bwalo la milandu pa mlandu wochita chinyengo. A Mpinganjira ati pakadali pano apolisi akufufuzabe za katundu wina omwe a Banda adagulitsapo kale. Apostle Clifford Kawinga a Salvation for All Ministries International atsindika kufunika kogwirana manja pofunika kufikira anthu moyo wauzimu komanso kuthupi. Iwo anena izi pamene amalalikira mawu a Mulungu ndi kugawa chimanga kwa manja opitirira 4000 kwa mfumu yayikulu Malemia mboma la Zomba. Gift Sitima ali ndi zambiri mu lipoti limene wawerenga Sambanda Junior. Akawinga analimbikitsa anthu kuti azikhala ndi mtima wofuna kugawana ndi kuthandiza ndi kochepa komwe ali nako. Iwo apempha anthu kuti pamene nyengo ya mvula sikukhazikika bwino mdziko muno, ayambe ulimi wamthirira pofuna kuchepetsa vuto la njala. So tsiku la lero ndimene tamva kukoma chifukwa miyoyo yambiri yapulumutsidwa ndipo nambala yambiri yaonjezeredwa mu ufumu wa Mulungu. Pachifukwa ichi kunonso kwa Senior Chief Malemia, mudzi mwa Sani, mwagwanso mavuto amene afikira mdziko lonse la Malawi lino anjala. Kudatikomera kuti January uno tafikire anthu, taonetse chikondi cha Mulungu pakuwapatsa zakudya, zakumwa, ndiye kuti tafikira thupi, moyo, mzimu. Tapereka mawu a Mulungu amene apereka chiyembekezo ku moyo wawo mu nthawi yayitali, kuti Khristu akamabwera adzatipeze tonse kupulumutsidwa. Silasire pompo tapatsa zakumwa, zakudya zambirimbiri, komanso tapatsa chakudya chimene chili chimanga. Mfumu yayikulu Malemia inathokoza Akawinga pothandiza anthu mderali lomwe anati lakhuzidwa kwambiri ndi vuto la njala. Ine ngati mfumu, choyambirira ndithokoze Mulungu chifukwa chonena kuti sitimayembekezera kuti tikhoza kukumana ndi chisomo chimene takumana nacho lero kuzera kwa Apostle Clifford Kawinga ndi mpingo wawo umene abwera lero kuno kudzagawana nafe uthenga wa Ambuye komanso kudzatipasa chokudya chimene anthu anga alandire tsiku la lero lino. Mayi Baina Tambula omwe amakhala m'muzi wa Sani ndi mmodzi wa anthu omwe alandira thandizoli. Matumba pafupifupi 3000 olemera makilogalamu 50 ndi 25, buledi ndi zokumwa ndi wina mwa katundu yemwe anagawidwa pamwambowu. Nkhani zathu ndi zomwezi, koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Nthambi ya Independent Complaints Commission yati yayamba kafukufuku pakufalitsidwa kwa zithunzi zoonetsa malo a ngozi ya ndege imene idapha wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino a Saulos Chilima ndi anthu ena. Bungwe la National Economic Empowerment Fund yati ziwawa zimene zikuchitika ku Mozambique zikuchedwetsa kubwera kwa fetereza wa NPK mdziko muno. Ndipo mu nkhani zina, mtsogoleri wa chipani cha UTM Madalitso Kabambe wati mavuto amene ali mdziko muno akuchitika kamba kakusowa upangiri wa utsogoleri wabwino. Ndipo zonsezi munali ndi ine Bayana Chunga, ndikufunirani usiku wopambana. Club Junta, building better Africa.